Na Neònachan le Claire Freedman agus Ben Court. An cuala sibh mu na neònachan 's na dràirsean as fheàrr leotha, feadhainn bheaga dhathach agus feadhainn mhòra grànda? Nuair a chì thu na neònachan a' siubhal shuas gu sanntach, 's ann a tha iad ag iarraidh dràirsean a tha crochait air an loidhne. Bidh an reudar aca a' bliobardaich 's na dràirsean a' sèideadh air loidhne mhòr an nigheadaireachd, a' gluasad anns a chèile. Is shìos aig bonn na leasaige gun iarraidh is gun èisteachd, 's e their iad, "Abair dràirsean," is damhsaidh iad le chèile. Tha feadhainn bheaga dhearg nam measg, cuid eile mar satsumas, ach 's e dràirs mhòr na caillich càil as fheàrr leotha air an t-saoghal. Dràirs bheag nam frìlleachan, tha i tarraingeach dha-rìribh, ach 's e seàrr air thalamh dràirs fhada sanntaidh fìdhlear. Dhamhsaidh iad anns an dràirs ud, gus an robh an ceann na luaithrean, na neònachan a' bobadaich 's a' bragadaich mun cuairt innte. Bha dràirsean mu na h-earbaill aca, na casan is na gàirdeanan a' rùsgadh 's a' sgiathalaich a-null 's a-nall is àirde. A' buachaille is a' leumadaich, a' tarraing air an elastic, na neònachan le Gàidhlig aca, nach eil sin fhèin fantastic? Chan e coin a' bhaile, is gu dearbh chan e do nàbaidh, tha ag obair air na dràirsean ach neònachan gun àireamh. Ach an uair sin nochdaidh Mamaidh, a' toirt an nigheadaireachd a-steach. "A-mach à seo, na neònachan, mo thruaighe is mo chreach." Is nuair a chuireas tu dràirs ort air madainn tràth Diciadain, thoir sùil mus eil na neònachan am falach innte gun iarraidh.